Haiphano chwng tongo. Hwnkhe bo BJP bono tamo tamo rikha. Eto hamjakha, bisi hamjakma bagwi de abo dudo thentwrwi kwlai bahai wngkha saimanya. Ang tei 10-11 ta jinis mankha bo. Tamo tamo hwnkhe MOS bo chairman mankha. Bo candidate bo mankha, vice president bo mankha, TRPC bo bono. TRPC bo bono, hwnkhe bo gari bo mankha, quarter bo mankha, PG bo mankha, gari driver bo mankha, gari ni thok bo mankha, security bo mankha, 10-11 ta point mankha le bo. Chwng le aswk le kwlai kichingma maya kho, ang MDC mankha. He, buto bwsaya oi. Facebook live o nukmani karwi bo tei khoroksa, kaisa channel habanago chwng nukha je borom gwnang David Murasing bini khuktwi aro o je swnglaimani, je phone interview samani, haktor hapangni bwkhaktwi kaisa green signal swbai je sai manya kho. Kintu green signal mankha, hwi ma tongwi kho. Mangpli rok. Moso bari bo habwi naikha, moso riyokma sika. Phantok bari bo habwi naikha, phantok motokma sika. Phantok motokma sika. Tabukni je tongboyarni motokmung, obo bobo hai motokmung, kami amchaini simi doli jora twi kisisa handle laimani kokthai. Je jagao, je thaio, kokthai kwchang bai salaiwi. Green signal, chini o je 1949 15 October o, Kanchan Prabha Devi jephru Bharat borsho bai merge wngkha, aphuru simi green signal mano hinwi chwng to itihas rogo nugo, tabo bar bar nugo. IPFT phuru bo green, TJS phuru bo green, Jut Sarkar bo green, IPFT chwng ADC chal tong bo green, tabo green bo chwng sorkar ni decision no ani decision, party ni decision no ani decision. O hai hinna nango. Aga sorkar to tini tongo khna kwrwi. Party to tini tongo khna kwrwi. Ani tapang kulini pamtwini bahai le ani sago nang tongna nangnai. Ani kol ani. Kubui da Tipraland wngwi man, lekha wngwi maya, jora kaisa nwng bo sanwi phaiya. Bobo hai bosa. Tipraland wngwi mano, Greater Tipraland wngwi mano. Khlainani borok manusik kota kwrwi tongkha khai. Hingkai. Khapangni dakho tei bukhuksong haino hai lamsogo North East Khorang habanokni bwkhaktwi salbrumno norokni bwskango koktwma thumo norok bai swnamjakmani o habanok. Norokni bwskango tini jora riwano o rangchak Tripura hani mung gwnang sajla, borom gwnang sir Bidyut Debbarma. Sir no puilano chini, sorry, North East Khorang habanokni bwkhaktwi lamsogo. Khulumkha. Sir, chwng tini belai excited nwng bai malaikha. Nwng bai kok kwchang salainani bagwi phaimani, nwngbo jora rikha, nono bo haino hai paiphlaiya hambai. Tabuk puilani swngmungrok obono chwng swnglaiyano, lukurokni swngmung se chini swngmung ya sir. Lukurokni bwkhaktwi kaibrwi swngmung mamujak tongo ang, thang swngwi di, jehetu norok luku bai swnamjago hwnwi, o kokthaino rwksaui no nini oro sokphaikha puila. Puilani kokthai hinkhe obo, obo o Tripura hasteo puila laibuma itihaso bo obono nugo. Jora kaisao tabukni dal bidal sinimung manjak Tiprasa Jonojati Adibasi Bonobasi paisugwi. Jora kaisao borok rangchak richak bai tongnai bosong, borokni majority tongmani dopha phuarjak bosong, ri baknai chum baknai bosong tongmani. Phiyaba 1949 ni yagulo rajtontro pai gonotontro haphaimani yagulo thwngrwng haphani haba thanglaiwi buini bosong bai baksa o bosongbo bosong khochorjak tongmani tini bosong phuar langkha, bosong sinimung kwrwi tongmani bosong sinimung mankha. Aphuruni majority je tabukni dal bidal sinimung manjak Tiprasarok. Tamoni bagwi majority ni minority microscopic wngwi thang tong, saboni gabilota bai obo hai wngkhana, obono belai swngmung kotor kami amchaio je pudri puchang swgwi tongmani bwkhaktwi sir. Belai hambai chini North East Khorang no. Ang to kunu media, social media o ang phaini se muchung liya. Ang khai haino tongsino hin uansukmani. Haiphano norok phaikha ba, norokni swngmung ya bo public ni swngmung. Sir. Jehetu thwngrwngo rajniti tongma ba, abo kok khai aswkno public sina muchungo norok je rajniti khlai tongmani. Hingkhe bo sadani mas ma nangnai. Sayawi thangkha hwnkhe bo iko netarok kharo saya. Daitto nawi daitto palon khlaiya hinjakna sara mungsa kwrwi. Sir. Aboni bagwi sanano nangsidai hinwi ma chongo ang. Abo khai phuarjak tongmani khosajak bosong wngkha. Abo laibuma ruk phaikha kai sabono dosa rinani sabono dosa riya hwnkhe yasi kongsa bai nwng hamya hinwi jodi saka hwnkhe tai yasi kongtham ano swngpho nwng le bwswk kaham hwnwi saka hwnkhe Kaitorni thani ba mwtaini thani swngjak tongphung bo se naikhlai tongo hwnwi. Kok khai chwng rajtontro no dosa rinai, raj poribar no de dosa rinai, na proja no de dosa rinai, naki talikha no de dosa rinai. Amtwi gila chikon chikon de khosoi thangmani rok tongo. Ga abo hwnkhe laibuma ni bisingtwi chwng 1949 15 October o chini Maharaja Bir Bikram thwijakha. Joto hinle 184 jon rajani bising paithak aphuru bo raja tongmani, tabuk to chini bubagra tongkho 186 jon. Jotoni bisingo mokol nukjaknai ja samung phunuk langkha chini Maharaja Bir Bikram. Talikha hamya bo 50 bosor kasuya sanino thwikha hwnkhe, bini bihik Kanchan Prabha Devi 35-36 bosorni wngna. Hwnkhe bo tamo khlainani khlaiya hwnkhe Bharat borsho bo 1947 o independent wngkha hwnkhe 49 o bisik nini ulo hwnkhe no India bai merge khlaiya khai upai kwrwi de na India bai tongnani hinwi thangkha, aphuru to chwng asa achaiya kho. Laibuma rwgwi nukha hwnkhe, au, chikon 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 provinces, chikon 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 desh thansa wngwi Bharat borsho hwnkhe ang chikon tei bolong bisingni rajtontro palon khlai tongmani ang bo thangchini hinwi Tripura ni raja bai Manipur ni raja ekoi dino India bai merge wngkha. Aphuru ni simi, aphuru khe chini borok majority, buini dopharok minority hisabai join khlaimani. Tabuk khe talikha hamya Bangladesh, je Tripura ni area o hwnkhe prai 839 kilometer India bai Bangladesh bai boundary. Hwnkhe matro 62 kilometer se India bai juk, Mizoram bai yango, Churaibari, Assam phaisingo. Hwnkhe aro o oroi poroi wngkha, 1941 o oroi poroi wngkha, 51 o oroi poroi wngkha, twma twma bo riot wngkha, Noakhali riot wngkha, twma bo nini Koiborto riot wngkha, twma bo riot wngkha hwnkhe bo oromang oromang phaibaio. Oromang phaimani karon khe wngkha, chini borok rok proja bo aswk kwrak ya, chwng lekha rwngya, raja bo belwi tongmani jora hwnkhe raja se kwrwi hwnkhe, India bai bo merge wngkha hwnkhe, borok phaikha hwnkhe chwng protection bo khlainani chini phan kwrwi. India government bo, au, jehetu chikon tei desh no chwng naharkha, i dophani borok rokno protection rina nangnai hinwi uansukliya. Aphuru to Gobindo Ballabh Pant se Home Minister, aphuru je chini GB no udbodon khlai phainai. Aboni bagwino chini talikha hamya, tabuk talikha hamya phano tabuk je borok phainai rokno chwng yachak kha. Sir, kebengma hai kwlai kha. Jokhon te merge wnglai phuru, aphuru to agreement wnglai kha. Definitely. Agreement no nini mukumu hukumu, chini kokthai, nini majority rokno borok rokha khainani daityo palon khainani gobo gosi lai kha. Hwnkhe ayang digile bobo hai. Ang kaisa elem wngkha nukha, bijap nukha. Abo merge wngphuru o sajak tongo ba swijak bo tongo. Oroni Tripura ni je rajani heritage ba rajani je rajtantroni je prosason no abono sokomoi rijak glak, protection tonijaknai hinwi rok tongo. Hinkhe aboi phano kunu kaisa poisa protection wngliya. Na jaga protection wngkha, na projarok protection wngkha, na rajporibarni borokrok protection wngkha, mungsa se protection wngliya. Aboni bagwino chwng bar bar, bar bar, bar bar, bar bar chwng movement no ma khlaio. Chini movement emon jaga thangsoikha, borokrok onek somoi khai thamchi kutung wngnani bound rok abohai rok wngkha. Aboni bagwino tabuk ani asa osuno je Israel dopharok desh chikon dophano borok mwthangjakna bagwi ha saka bache tongma hai. I dopha bo kwlwk kwma glak, kintu leng poroi tongo. Je i dophano protection rinani bagwi buini dopha bwsa phai glak. Nini dophano protection khlaina bagwi different angle twi nwngno protection ni lamao ma thanai. Abono hino yak jesuk bango asuk rago hinwi yak kwbang khlaiwi chwng samung tangna nango. Ang sanai nongni media o amtwi sujuk bangkha ba. Buini dophani khai bibinno jagani thangkhe kaisa jaga target tongo malainani. Chwng khai kaisa jagani se kuruklai thango. Buini target hinkhe kaisa jaga sogoidani, chwng khai kaisa jagani se kaklai thangnani o activities nugo ta. Boro o rajniti khlaijak bo kaklai philai, dhormo khlai bo kaklai philai, para khatani bo kaklai philai, hoda khatani bo kaklai philai, obono chapnai hinkhai chapnani nango, chapnani jora sokpai sugwi tongkha. Bobo hai yakhaiba norokni bisingo ba nwng jogyo yada sir, obono chabwi manani moto yada je tabuk orai porai tabuk se mwswk hinkhai delimitation ni pore to paino thangnai, abo to nuhurlaijak thinang. Na achaiya khuda, na tabuk bortoman je bubagra, bo ki jogyo da chabnani moto nuhur nini je nojoro sir bono? Je chabna hin Ang to aswk anchalik dol khlai phainaini bisingo klai kithik, klai kithik wnglaikha. Hinkhe tabuk ang je nukmani hinkhe bo no ang jogyo no nugo. Tamni bagwi hinkhe anchalik dol 1962 ni simi chengmani bisingo 13 jon MLA kunu din maya khung. Jut sorkaro bo 1988 o sat jon, asto jon ahai khlaiwi. 2018 o bo IPFT asto jon MLA mano, taklai 13 jon mano, 23 o. Aboni bisingwi bo onek bosor khlaiwi chwng ADC dokhol khlaikha, IPFT hinwi, TUJS hinwi, 1990 o Harinath Debbarma CM tongphuru o, Congress bai TUJS milaiwi sogra rwngkha. Tabuk hwnkhe short time ni bisingo 18 jon MDC, 13 jon MLA. Tabuk village committee election wngwi bo, borok khoso village committee manglak hai ang nugo ta. Je borokni sentiment, borokni uansukmani, borokni yapri semani, obo hai nugo. Hinkhe tabukni je bubagra no chwng ojogyo hinmaya ta. Acha, acha. Tar mane BJP khai jogyo leader kwrwi haiya tongo. Hinkhe bini khai bumung bo tongo. Hinkhe sompoti bo to tong ble. Chwng proja, ekjon projarok hahai, chwng jumia punorbason manjani bwsa haile bahai wngna ba. 184 85 jonni rajani se bwsa hwnkhe, bini bumung bo raja, jotoni bagwi, hwnkhe bini rang bo tong hwnkhe, borok hai borok rok lead khlai khai tamo khlaina ba. Hwnkhe aboni bising bo raja to raj poribar o tongo. Raja to harpek nukya jat borok. Raja to nini borok rok, bigra borok rok para tongmani, amtwi para o thangwi nainai, age ba rajtontro jora achaiya ba, ang bo siya. Kintu tabuk nung mankhai, i boyoso tongwi bo to ongkhorya tongmankha wng ble, ang raja hinwi ongkhorya tongmankha wng ble. Tak borok thangwi leta peta bai kwbago, borokni mui kwthwng phalnai rokno, wa phalnai rokno, mane bini mokol joto jaga, jotoni thapa, hor de chungkha, jotoni borogo sago kamchwlwi de tongkha, amtwirok nojor wngma hai ang nugo. Tar mane nichoi bini bisingtwi kunu kisu kaisa yoksama kaisa wngnani lama, manwi yoksama phano lama manwi phano manthok bannai hai ang ma tongo. Aboni bagwino chwng yasi sullaiyawi, chaya hinlaiyawi, buini bosongno hwnkhe je borok bwskango tongkha, hwnkhe bono kunudin chaya hinya, chayano muthubwi manjawi, muthubwi bwskang twlanglaio. Chamani le chaya le, chamani chaya le wngkoni bo kwrwi ble, saboni le chaya kisamung tong ba. Je borok ang ekdom kisamung chaya khlaiya, hinkhe bo khai mwtai se ble. Chaya kisa misa tongnai no borokno, abono chwng overlook khlai thana nangnai. Sir, second time ni swngmung, yakhai ba tai kisa swngmung tabuk. Jora kaisa nini bini khuktwi chwng manmani mangpili rok. Moso bari bo habwi naikha, moso riyokma sika. Phantok bari bo habwi naikha, phantok motokma sika. Phantok motokma sika. Tabukni je tongboyarni motokmung, obo bobo hai motokmung, kami amchaini simi doli jora twi kisisa handle laimani kokthai. Je jagao, je thaio kokthai kwchang bai salaiwi solution wngmani, yakhe ba problem no solve khlainani, manthai sokthai malainani, chathai manani, banchi mani, thinang chengpranani hinwi IPFT bo, nini Tipra Motha bo tabuk o kaitham bodole hapango khalaijak. Phiya ba hapango aswk twtwino, hapango tongtwino je IPFT bo wngthun, nini Tipra Motha bo wngthun, nwngbo nuk tongo, nini kwrwng kwrwng thaio block haba norogo borok gherep laio, deputation rilaio, je panchayat election ma khlainai, khlaiya hwnkhe state government husiar ba central government husiar. Hwnkhe o state government no borok bo achukjak hwnkhe obo bobo hai motokmung sir, abo bobo hai jut yakhe ba kisa misa se bisingo kheklaijak, khwrwk khwrak wnglaijak, obo hai rok tora tongo. Kheklaijak khwrwk khwrak to ang nukya. Tinta political party miliwi sorkar chalok tong phano, baksa agenda hwnkhe thansa tongo, aboni bagwi thansa mango. Acha, acha. Tinta political party no issue to alada alada, kintu maximum wngkha o hwnkhe thansa tongma bagwi thansa mango. Jemon development ni purpose hwnkhe BJP, Tipra Motha, IPFT jotono development naio. Peaceful jotono naio. Hwnkhe o level o hwnkhe thansa wngwi ma khlaio. Hai phano BJP ni hwnkhe Sabka Saath Sabka Vikas, Kashmir ni simi Kanyakumari, India no protection khlaiwi joto borokno no borom riwi kasanani. Ekdom ontim jaga, last bench o je tongnai, bar bar sajago, "Last bench should be first." Bono poila naikoljaknai. Nino BJP o level e choli tongo. Tabuk Modi ji ni netritwe, tabuk Manik Saha chini mukhyamantri ni netritwe je choli tongmani. Ang ani party de kaham samaya. Acha, acha. CPM no kunu din nok ridi hin sana nangya. Nini IPFT, INPT hindi, CPM, Congress, Tipra Motha ni borok rok, chwng nok nango, chwng rubber bagan nango, chwng omuk nango, ni sana nangya ble. Online no habwi borok nok tang tong ble. Chakri marinai sudu CPM rok simi chakri mano, CPM ni cadre chakri mano hwnna age hinlaio opposition party rok. Tabuk BJP ni kok thaisa mang sanani sujuk kwrwi, na CPM sai mano, na Congress sai mano. IPFT bai Tipra Motha to sanani proshno se kwrwi kha thansa ba. Hwnkhe je borok efficient, je borok porikha riwi mannai, bo chakri mannai. Hwnkhe tabuk je jogyota tongo borok je jogyota bo mannai. Hwnkhe party rehabilitation post kwrwi, punarbasan khlaijaknai jat party tongkha khe punarbasan post kwrwi. Sir, kebengma hai khlai. Continue, sir. Amtwi khlaiwi nukha BJP ni tak porjonto kunu kisu dhorna riwi manna nangnai amtwi kwrwi. Lama kunu jaga thangya hwnma kwrwi. Protekta Bidhan Sabha kendro no bo bo lama nang abo rijagwi tongo. Hwnkhe oro election wngnani ba wngya. Village committee election 2016 wngmani ulo tabuk porjonto wngya, panchayat election dui dui bar wngwi thangkha. Tabuk hwnkhe abo BJP sorkar chalok tongnai bini simi dayi ya, jotonino dayi. Tabuk to High Court ni kaisa order tongmani December 30 tarik rokni bisingno election process paina nangnai hinwi jeta judgment ang nukha, khub khanakha. Hwnkhe tabuk to IPFT, BJP, Tipra Motha ekloge se sorkar chalok tongkha khe, tuki taki kunu kisu jaga gaping tong khna, jemon kisu din swkang Bubagra Election Commission bai malaikha, State Election Commission bai, je tamo oro je Bru settlement rokni, o borok baksani bumung kabaiya kho, hwnkhe borok bo alada village committee khaka hwnkhe chwng taisa vote di thogo hin sama rokno taisa salaiwi abo khuti nai khna. Wngna hwnkhe no wngmaya ble. Ga aboni bagwino tabuk process o tong tongna nichoi abo local body election ba abo wngya tongla. Karon Niti Aayog already sawi rikha je without legal committee fund cannot flow. Borok bongni age Goa o BJP sorkar tongtwtwi phano panchayat ni fund bondo khlai rikha. Ulo election khe fund flow wngo. Hwnkhe amtwi khlaiwi ADC o election jodi khlaiya hwnkhe, tabukni present chini government ADC election jodi khlaiya hwnkhe, Niti Aayog rok rang rohorya hwnkhe ADC no, ADC ni 587 ta village committee ni borok rok lahana twi kwlainai. Sorkari fund thangnani kunu scope kwrwi tongla. Aboni bagwino tabuk tinta political party se tabuk to opposition bench se kwrwi. Na ADC bo kwrwi, municipality bo kwrwi, sudu koyekjon oro assembly o tongo, bongni bo bazaro bongni tai besi wngkha ang nukya. Aboni bagwino sudu opposition ni responsibility ya, opposition treasury, je borok ADC o tongnai tai non ADC o tongnai, borokni jotono responsibility tongna nango je local body committee election, VC election wngnani bagwi. VC election wngya hwnkhe BAC no kaham khlai chalok maya, BAC kaham khlai chalya khe constitution rok develop, constituency rok develop wngya. Aboni bagwino dorkar nangkuk tongkha. Chwng paithak ang salnai sa, tabukni asol nangkukmani o tongmani swngmungo phailai sini. Je salni satamni swkang nwngbo nuk tongo, Tiprasa Accord sign, Tripartite Chukti. Obono twiwi Bubagra Delhi thangjak, khoroknwi khoroktham logi twlangwi. Aroni bisingo miya Facebook live bo nukha Bubagrani chwng. Facebook live o nukmani karwibo tei khoroksa, kaisa channel habanago chwng nukha je borom gwnang David Murasing. Bini khuktwi aro o je swnglaimani, je phone interview o samani, haktor haphangni bwkhaktwi kaisa green signal swbai je sai manjakhu. Kintu green signal mankha, hwi ma tongwi khu. Arono bising sabi rwkha je jaga jomi ya khe ba ha rokni bagwi khe document already ri mankha, submit khai mankha. Demarcation khai yapharnani abo joratwi yapharjak hwnwi sompuno aro bo mention abo norokni knowledge rogo pha phaikha na, bobo hai Delhi thangmani bwtwi green signal o norok bo jeto haphango tongba luku saimano muchungjago sir. Wai bwswk achuk sinai lama o, wai bwswk luka twi sinai, bwswk chirik sinai. Oboni bepar khe Delhi thangwi green signal le mankha, red signal le mankha, abo ang siya. Acha, acha. Ang o sinani jaga bo ang sogwi ya kho. Acha, acha. Kintu green signal chini o je 1949 15 October o Kanchan Prabha Devi jephru Bharat borsho bai march wngkha, aphuru simi green signal mano hinwi chwng to itihas rogo nugo, tabo bar bar nugo. IPFT phuru bo green, TJS phuru bo green, Jut Sarkar bo green, IPFT chwng ADC chal tong bo green, tabo green bo chwng ya kho bwle. Hingke tabuk Bubagra jeta tabuk process khlai tongmani mate. Aboni loge loge chini sengkrak rok bo NLFT tai bad baki ATTF je tongnai rok, BM group je phaimani, bongni bising bo nichoi salai khna. Salai ya khaino tabuk green signal ma hwnkhe kaham, kuni kisu wngna nango. I Tiprasa rokni sakao je Songbidan, ain kanon singklukjagwi se tongo, phuarjakmani khub besi kwrwi. Tamo hwnkhe ang naio mui kaham bai mai chanani, ano rio berma bwtwi phano rijakya. Hwnkhe tamoni bagwi borok rok tini achai phuruni simi to silai romwi achaiya bwle na. Achai phuruni simi ni borok rok CPM Congress wngbo achaiya. Ang age bo sao norok hai ni channel o. Je borok ni dopha rok blade swnamna rwngya, je dopha rok ni sak suchi kongsa swnamna rwngya, bongni yagulo behekle AK-47 SLR thang sogwi ba. Ge niche kha khamarok tongna. Kebo khe chuno de bui ba chalogwi toni buini mote ni chukma choli ma tongkha. Kintu kwma manle oro tabuk ahaino nungo. Yasi sulaiya, bo hamya, bo hamya, bo rwngya, in bodol rwngya, hino. Rwngnai le sabo wngkha ang se siliya. Aboni bagwino ang khai besi je bui khlaiman no khai ang kha order carry khlainai se. Ang order ri mannani jaga bo sogwi ya kho, order rinai borok bo ya kho. Bui order riha khai ang carry khlainani borok se kho. Ang senapati ya, ang sipai hai khlai, i dopha o samung khlaina muchungo, ba khlainani chesta khlaio. Kintu ang emon je sipai wngna muchungo, juddo kogwi tongphuru hwnkhe silai khitarwi khapur kharwi phaiya jak. Thwinai khe aro thwichuano jak. Abo hai ang sipai wngna muchungo wngwibo tongo ang. Aboni bagwino dopha hoda mukumu hukumu tongnai, party thangnai, party phainai, neta phainai, neta thwinai. Leader will come, leader will go. Party will come, party will go. Kintu dopha to tongnai bwle, the generation people will remain. Bongni bagwi le chwng tam khlai kwlangna nangba. Aboni bagwino besi yasi sulaiyawi chini samungno chwng khlaima hwnkhe chao. Phainai salo ang khub asabadi, o je tabuk je tang tongnairok, borok green signal mane khe kaham green signal mane land, language, socio, culture, economic, politics joto bai protected hwnkhe joto pha protected. Chini borok kaisa jaga se sohor kwrwi kho, business se chwng kwrwi kho, sohor kwrwi khe identity kwrwi. Khumulwngo tak porjonto se ang sana muchungo, jehetu sujug mankha. Chini dopharokni sohor khe Khumulwng se wngsu, Agartala wngliya. O Khumulwng hwnkhe peaceful se kwrwi. Ang mane osanti mang khetak khatak khetak khatak rang. Buchung buphuru chini establish wngnai ba. Koto koto shopping mall buphuru wngsinai chini. Kotor kotor peaceful center bahai khlai wng sinai chini. Individual chini rangchak dukan bo dine wng sinai. Chini boro bahai khlai petrol pump kotor kotor wng sinai. Chini wholesale market chini buphuru wng sinai. Oboni target twi se ang chole tongo. Ang khai achukmani baluk khamung, kintu asa twi kwthang tongma ba. Hinkhe phainai salo chini borok bo rwngwi tongma ba, hukni timi lekha pora khlai kheto khlaimani buksuk baluk kha ba, hwnkhe wngnai, hwnkhe chini dopharok tabuk kwlai kichik kwlai kichik wng tongmani kuluk kuphung. Abo tei besi din tongglak kha, leader kaham hinkhe dopha kosto wngya, leader hamya hwnkhe dopha kosto mano. Je raja tongthotok tongo besi, proja kosto mano. Raja kosto khlai samung khlai kha hwnkhe projarok santi mano. Hwnkhe tabukni je raja khai khlai tongo kaham khlai, abaino projarok taisa lama warwkno hai nugo. Chwng kokthaino bathum kokthaini bisingtwi srai srai khlaina chaitok laino, jora nini bo kwrwi, chwng o rangchakni jorano disturb khai tongkha. Tai kisa swimano, Tipraland, Greater Tipraland. Obo ki success da wngno, ekeba sombab da, kebo sabo wngya, kebo sabo wngnai. Kubui da Tipraland wngwi man, ekeba wngwi maya, jora kaisa nwng bo sanwi phaikha. Bobo hai abo sir. Tipraland bo wngwi mano, Greater Tipraland bo wngwi mano. Khlainani borok manosikota kwrwi tongkha khai. Hinkhe jodi khlainani manosikota kwrwi, sudu saka saka simi khlaina hinkhe, kaisa village committee twi phano Tipraland wngya. Hinkhe aboni bagwi hinkhe sabo dayi hinkhe nwng ang dayi. Buini bagwi Tipraland san glak le, nini bagwi se san glak. Buini bagwi Greater Tipraland san glak, nini bagwi se san glak. Greater Tipraland mungsaya abo Okhondo Bharat hai. BJP ni Okhondo Bharat no Tipra Motha ni Greater Tipraland hai ma tong nang khai. Tan bagwi hinkhe nini Pakistan, Bangladesh, nini Myanmar, nini Nepal rogo chini gila Hindu tongya ba. Ha desh juda phano o aroni Hindu rok khai chini Hindustan bai kwrwngjak. Abono Okhondo Bharat. Hinkhe tabuk khai nini Mizoram o, nini Assam o, ba nini international boundary lai thang Bangladesh o, chini o Chattogram, chini o, aro bo je tinta district tongmani, aro chini borok lahana deu tongo. O borok chini borok ta, aborok bai chwng bwkha nangnaijak. Abono Okhondo Tipraland hinliya ta, Greater Tipraland, abo hai ma tongna. Okhondo Bharat bai Greater Tipraland abo same hai se ma tongna. Acha, sir. Ke BJP ni success wngkha, abo success wngkha. Chwng, sir, paithak swngna. Sabki Saath Sabki Vikas BJP ni naharmung hwnkhe. Jora kaisa o ani mangpili ta kwbang kho. Hemanta Biswa Sarma borom gwnang bai borom gwnang Sunil Deodhar. Youth IPFT no twi borokni khuktwi kok thaisa salangma tongo. इस राज्य में double engine सरकार आते ही सबसे पहले त्रिपुरा का इतिहास उसको रक्षा किया जाएगा। मानिक सरकार ने जो जो इतिहास गुमराह किया है, उसे वापस लाया जाएगा। Phiya ba Ostobol moidan chwng saimano jotono Agartala o phaikhe chwng ye khom khom. Tabuk chwng bwkha ma bai nuklaiya. Aro saini Vivekananda wngkha chini mukumu, yakhe ba Tripura hasteni mukumu. Abo soton tisanani no karwi tabukni je Kusugonda place nini nogo se kaham ma tongo. Kebo hor chwnglaijak, boni chirikmani khorang, Kusugonda place no yakarwi maya, chini mukumu hukumu no chwng hunani ringla. Norokni stand bobo hai no sir, aro jonjati vice president ni hisabe bo yakhaiba o laibumani, laibumano kwthang tonna bagwi norokni stand bobo hai no. Ang to i jaga tong hwnkhe ani je jaga o tongo ang obono sanai. Sorkarni decision no ani decision, party ni decision no ani decision. Obai hinna nango. Aga sorkar to tini tongo khna kwrwi, party to tini tongo khna kwrwi. Ani tapang kulini pamtwini bahaile ani sago nang tongna nangnai. Ani sakni kolom twi buini kolom twi bai gwdalya. Ani kolom twi ani sago tongnai. Omtwi hinnani hwnkhe abo bo condition no tong. Hinkhe abo je prosasono tongnai, cabinet, borok sinai. Hinkhe je hani nokphang, raja, bo sinai. Oro o chwng bodol wngwi rajniti khlai chini kok samani chini wngnai, khe kagoj se kok sanai ble. Oro ang khnakha, 1949 15 October o India bai merge wngphuru ni simi no abo o Governor House abo sorkar ni wngkha. Abo sorkar ni jaga se. Acha. Abo bubagra ni jaga liya. Amtwi ta, amtwi jodi khe sorkar no rikhip ka hwnkhe. Khe bubagra songni rajbari ba bubagra songni gila je sompoti jeta tongmani, boni bumungwi tongkho onek khai, onek jaga khai. Hinkhe o abo khai sorkarni jaga no wng thangkha. Sorkarni jaga wngkha bo sorkar je khlainai muchungma khlainai ta. Hai phano 100 bosor laikha hwnkhe jekunu manwi no India o heritage bini oitijjo no rokha khlaina bagwi abo swbaiya. Khe thanai chini 2018 ni BJP IPFT ni sorkar o chini tabukni Telangana ni governor, ageni deputy CM chini Kumar Jishnu Korta, chwng Korta Korta nungo. Bini quarter ang thangphuru bar bar sajakha, o old Governor House no chini Radha Kishore Manikya Memorial Library khlainani hwnwi abo pass wngkha rok hwnwi ang khwnao. Ang to cabinet bo kwrwi ba, MLA bo kwrwi ba, o pass wngjak rokno ang nukya kho, tongna borok sida. Hinkhe yong NC bo thwi thangkha ba aphuru cabinet tongmani. Chini ex tribal welfare minister Mebar Babu tongkho tabukbo, bo sina. Hinkhe obohai khlaiwi borok cabinet o pass wngjak de, pass wngjak hwnkhe cabinet o achugwi no abo tanglai sokna ta. O cabinet o achugwi tanglai phuru o aro Taj ni five star hotel wngnani hinwi khlai phuru o aro IPFT, BJP, Tipra Motha joto nini cabinet minister tong khai bongni bisingo de pass ba wngkha. Tak borokno se sungsidi, borokno se sasidi. Chini takhuk Biswaketu hapmaya phano, chini takhuk Animesh, chini boto ma habwi mano. Bo hapmaya bini sori hamya hin phano agenda khai phainai. Omuk omuk cabinet o omuk agenda discussion wngnai hinwi. Tini bo cabinet tongo. Hingkhe aboni bagwi no borokno se sungsidi. Hor, tabuk tai kisa hwnkhe bubagrano bo nichoi sanai. Directly, indirectly bongni rajbari, bongni wngkha rajani bai abo related bo bono bo nichoi sungnai. Sungkana abo bubagra song se sinai, ang le sijaya. Tabuk ani hwnkhe o abono hwnkhe age je decision wngmani, chini Radha Kishore Manikya Memorial Library hwnkhe abo emon library kotor wngthong, jottoni bagwi no TCA, TPS, IAS, IPS porikha wngnai rok, coaching porinai rok no, bibhinno civil service rinai rok, borokni benefited wngthong, abo khlai khe chao, chaya wngya. Sir, chwng jorano halaliya paithak kisisa obo sina muchungo. Bharat hakotorni PM Amit Shah no khobwi PM joratwi Maharaja no bubagra hinwi borom rio. Phiya ba Tripura rajyo o chwng nukmani chini borokni bisingo abo jaga jaga thai thai thang sawi. Hwnkhe direct Pradyot. Bubagra no je Pradyot raja ya bo. Chwng jotono sai mano raj sason bini thani kwrwi phano porompora hisebe raja bo. Hingke tabuk khoroksa je boromjwk, sak sakno agi bo Jhansi Rani hai khe bobo phunukha. Bini BJP ni bodolo bobo hai kathoma kwrak bai sinimung ba halok kaham tongwi tini bono party ni eba bodolni nohorwi rohor bo bini chair eba bini post o bo tong tong abo bobo hai. Abo ki BJP bagmani post ya da? Abo to prosason ni bepar. Acha, acha. Tabuk bo party ni vice president ni kwrwi hinphano bono bini MOS nini state minister ni soman nini TRPC ni chairman ni toni hwnkhe abo pura cabinet ni ichha. Tabuk borok vote bwchaya phano 6 mas ni bagwi montri swnam riman ble. Bono lamani romwi twi phano montri swnamwi riman ble. Abo sorkar bodolni abo ichha. Kintu sir, sir, kisa kebengma hai o beparo kisa kebengma hai yakhai ba Patal Kanya no kida kiri. Sorasori sabo BJP Patal Kanya Jamatia sara suru atma sara sorir hobe. Bono kirima bagwi da bono pusi norok ya na sir. Bobo hai na. Jinda lash mane. Jinda lash mane. Abole bini bepar bono sio, ang kaisa kaisa leader ni beparo bobo leader, bo fighter, borok kaham, khub fighter no bo. Hingke bo bomtwi khlai saka, Bo kwrwi khe BJP Tiprasa rok tonglak hwnmani abo bo level twi saka saimanya. Kintu BJP o Tiprasa rok tongo. Tei kaisa ang nukmani hinkhai, kahamni bagwi ni sao, kahamni bagwi sawi kebo hamya hinwi chongkha khe abo onno bepar. BJP membership drive ri tongo. Chwng membership drive paikha, chwngbo khlaikha bibhinno jaga. Membership ri chwng bangri tongo, yang kaisa vice president khe ongkhorwi rohoro. Obo bomtwi rok bo nichoi dol sina. Romdi chikon chikon pukur rok khe ang a rommo, hwnkhe asol a somjakno hwnkhe ang phiyok rohoro hwnma hai. Hwnkhe abo nichoi policy tongna. Hwnkhe bo bono short time o, bo to joto ni junior BJP. Chwng to 2016 rokni simi no wngkojak. Haiphano chwng tongo. Hwnkhe bo vice BJP bono tam tam rikha. Eto hamjak kha, bisi hamjakma bagwi de abo dudo thentwrwi kwlai bahai wngkha saimanya. Ang tei khe 10 11 ta jinis mankha bo. Tam tamo hwnkhe MOS bo chairman mankha. Bo candidate bo mankha. Vice president bo mankha. TRPC bo bono. TRPC bo bono. Hwnkhe bo gari bo mankha. Quarter bo mankha. PG bo mankha. Gari driver bo mankha. Gari ni thok bo mankha. Security bo mankha. 10 11 ta point mankha bwle bo. Chwng le aswk le kwlai kichingma ma maya kho. Ang MDC mankha. He, buto bwsaya wai. Hingkai wngkha mankha vice president manjago. Aboni bade taiba chwng flag kai, flag kainani yango slogan nini aro se tongjak kho bwle chwng. O bhaino chwng thang tong. Kintu abo party ni bepar sana maya, bo tabukbo chini BJP ni sorkar ni, chini, tamo hinmano TRPC ni bo chairman. Bo chini no tabukbo. Hwnkhe sir, belai nono haino hai chini North East Khorang habarno bwkhaktwi jora rimani belai no paiphlaiya, hambai. Khwnai mankhana khapangni takhuk tai bukhuksong borom gwnang rangchak Tripura hani mung gwnang sajla, Sir Bidyut Debbarmani kokthai. Chwng kaisa kaisa kokthai salaikha, oro khwnalaikha, dopha bahai khe kwlwkkha, bo system o thangwi kwlwkkha. Kwbangma kokthaino sotonlaikha, salaikha, norok manjudi North East Khorang habanok bai chwng taibo sinai nungnai lukurok bai tini malainai, norokni bwskango o mangpili tubunai, khulumkha.